Ndipo malindine Lea Malikano koma poyamba nayi mitu yake. Bwalo laling'ono mu mzinda wa Blantyre lapeza osalakwa akuluakulu a kampani ya Igenco amene amawazenga milandu itatu. Yemwe anali wachiwiri kwa mkulu wakale wa polisi a Axon Mwanga komanso oona za milandu a London Ntinda awatulutsa pa belo. Munkhani zina aphungu aku nyumba ya malamulo apempha boma kuti liwonetsetse kuti chilungamo pa imfa ya mphunzitsi wa ku sukulu ya ukachenjede ya Kuhes a Victoria Bobe. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, bwalo laling'ono mu mzinda wa Blantyre lapeza osalakwa akuluakulu a kampani ya Igenco amene amawazenga milandu itatu. Atatuwa ndi amene adali mkulu wa kampani a William Liabunya, mlembi wa kampani a Videlia Muluwira komanso mkulu oona za chuma a Hofan Masasa. Iwo akhala akuyankha mlandu osokoneza ndalama zokwana 3.4 billion kwacha, kuzembetsa ndalama komanso kusagwiritsa bwino udindo wawo. Ogamula milandu apo chiwotcha wathetsa mlandu mbali ya boma itauza bwalo la milandu kuti ilibe umboni wakuti lipereke mbwaloli. Liabunya ati ndiokondwa kuti chilungamo chadziwika pa nkhaniyi. Ndipo bwalo laling'ono la milandu mu mzinda wa Blantyre latulutsa pa belo wachiwiri kwa mkulu wakale wa apolisi a Akis Mwanga komanso oona za milandu a London Ntinda. Awiriwa adawamanga sabata yatha pamene adawatsekulira milandu itatu imene ndikuwaganizira kuti adatenga ndalama moopseza, kuzembetsa ndalama komanso kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika. Iwo akuwaganizira kuti adakakamiza amwenye kuwapatsa ndalama zokwana pafupifupi 1.3 billion kwacha ndi kuwauza kuti awathandiza pa milandu imene akuyankha. Koma ogamula milandu a Asunta Maxwell wagamula kuti awiriwa awatulutse pa belo kamba kakuti mbali ya boma sidapereke zifukwa zokwanira makamaka kuti anthuwa akhalebe m'manja mwa polisi. Amene akuyimira boma pa nkhani a dziko ndi anthu Malunda adayankhula motere ndi Isaac Salima. Ife ambali ya boma tilokhutira makamaka ndi ndondomeko zimene abwalo apereka. Mwina munamvapo ananena kuti ozengedwa milandu asaloledwe kugulitsa katundu wina aliyense mpaka na mlandu uthe. Ife tikuona ngati zimene ndizothandiza ndithu malingana ndi kuti nkhani imene akuzengedwa anthu awiriwa ndiyokhuza makobiri. Choncho zimene zithandiza kuti pamapeto pa mlandu wonse mwina patha kukhala kuti ndalama zimene zinatengedwa zipezeke njira kuti zibwerere kwa eni yake. Timavomera ndithu kulakwitsa tikalakwitsa ndipo tilokonzeka ndithu kuchita bwino patsogolo. Komabe tingonena kuti mwina abwalo anasokoneza pang'ono pakawerengesedwe kamasiku, chifukwa kuwerengetsa kwathu munthu ngati anamangidwa la Mulungu ndiye kuti amayeneka kutengedwa kubwalo lisanadutse lachitatu poti kuwerengako tikuyambira pa tsiku logwira ntchito limene linali Lolemba. Aphungu aku nyumba ya malamulo apempha boma kuti liwonetsetse kuti chilungamo pa imfa ya mphunzitsi wa ku sukulu ya ukachenjede ya Kuhes a Victoria Bobe amenenso ankagwira ntchito ngati dokotala chadziwika. Bobe
aphedwa ndi anthu ena achiwembu ku nyumba kwawo mu mzinda wa Blantyre lolemba usiku. Aphunguwa anauza nyumba ya malamulo kuti imfayi yabweretsa mafunso ngati muli chitetezo cha anthu mdziko muno. Aphunguwa ati ndikofunika kuti boma lifotokozere njira zimene lichite pofuna kupititsa patsogolo chitetezo mdziko muno. Phungu wa dera la Blantyre Chizingwangwa Apenjani Kaluwa ndi mmodzi wa aphunguwa ndipo akufotokozapo zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Si doctor chabe, inde doctor important. Kumano ndi doctor oti ndi wachizimaya. Maso ndi wachinyamata. Pango ya doctor mwe maganiza wina wake mwina anali ndi appointment kuti mawa kakumana ndi doctor yemwe koma lero apita. So ndi loss kwa dziko. So ife mnyumba munomu timayikambirana issue kuti nkhani za chitetezo. Boma lili committed kuti liyesesa kuti chitetezo chikhale ngati chikukhwimira. So timayikambirana nkhani kumbali ya chitetezo, anduna za chitetezo atitsimikizira maplan amene ayika kuti anthu asamakhale ndi mantha, anthu asamakhale mwa mantha. Ine tangoganizani ngati doctor oti amakhala kumpanda, amulowera kumpanda ndokamupha. Nanga zimayi oti akukhala kuzingwango nyumba papuloti poti palibe mpanda, wakuzolozolo, wakuchisapo, wakubaluti. So iyi ndi chofunika kwambiri ngati dziko. Kumbali yake nduna yoona za chitetezo cha mdziko apita Mukhito ati apolisi akufufuza za nkhani ndipo aonetsetsa kuti anthu omwe achita za upanduzi awamange. Mwankani zina dotolo wina waku America Basil God wati ndikofunika kuti Amalawi apewe zakudya zimene zimakolezera matenda a kansa matupi mwa anthu. God anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amazindikiritsa anthu za zinthu zomwe angamachite pofuna kupewa nthenda ya kansa. Pemphero Malimba ali ndi report. God anthu akuyenera kupewa zakudya monga buledi, sugar komanso flour. Akunena kuti zakudyazi zimapereka chiopsezo choyambitsa matenda a kansa m'matupi a anthu. Iwo atsindika kuti dziko lino likhoza kupewa imfa zodzaka mpaka nthendayi anthu atakhala kuti akudya zakudya zoyenera monga zipatso komanso uchi. Malinga ndi a God, iwo amagwiritsa ntchito mankhwala amagulu osiyanasiyana achilengedwe pochiza anthu odwala matenda osiyanasiyana kuphatikizapo kansa. Mmodzi wa anthu ochita malonda m'boma la Mangochi amene adalandira kuthandizo kwa God a James Ngunga ati ndokondwa kuti tsopano akugwira ntchito yawo mosavuta atachira ku nthenda ya kansa ya m'mimba. Panopo ine sindimama mankhwala BP, I'm BP free. Olo panopo kundiyeza mona BP yanga ili bwino 100%. Like I said, sikuti ningonena pakamwa apa iya. I've got written, signed documents that can prove whatever I am saying. Koma I don't want. Mwambowu unabweretsa pamodzi anthu ochokera madera osiyanasiyana a dziko lino. Bungwe la Rainwater Harvesting Association of Malawi lati dziko lino sili kuchita bwino pa nkhani zosamala madzi zomwe zikulimbikitsa mavuto akusowa kwa madzi, kusachita bwino kwa mbewu komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Poyankhula kwa atolankhani pomwe akukonzekera msonkhano wake wapachaka, mtsogoleri wa bungweli a Macpherson Nthala wati dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi mavuto a madzi ngakhale lili ndi kuthekera kokolola madzi ochuluka chaka chilichonse. Nthala akufotokoza. Pakufunika njira zosiyanasiyana zimene zingathandizira anthu kuti apeze madzi omwe akhoza kugwiritsa ntchito pa nyumba, pa khomo komanso kuminda kwawo pofuna kuti mbewu zawo zikhale zopirira kusintha kwa nyengo. Ndi njira imene ya rainwater harvesting imene tikuti kukolola ndi kusunga madzi a mvula ndi njira imodzi imene imathandizira kwambiri kuti anthu agwire madzi kuwasunga mu nkhokwe zosiyanasiyana zimene mvula ija ikatha akhoza kugwiritsa ntchito madzi amenewo. Pali njira ngati madamu osiyanasiyana komanso pali nkhokwe mathanki osiyanasiyana amene akhoza kupanga cholinga choti asunge madzi a mvula amenewo. Ndiye msonkhano umene takonza cholinga chokuti mabungwe osiyanasiyana amene akugwira ntchito zimenezi m'Malawi akhale pasi ndi kugawana nzeru komanso tithe kuwunikira kuti kodi mu zaka 20 zimene zapitazi
ntchito yokolola madzi amvula kumalawi kuno yafika pati. Alangizi a zaulimi osiyanasiyana asonkhana ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, komwe akuwaphunzitsa momwe angatukulire alimi potsatira ulimi wa makono kuti akolole zochuluka. Mkumanowu ndi njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo maphunziro a zaulimi wa makono, kulimbikitsa ulangizi ndi kuonetsetsa kuti sukulu za ukachenjede zikugwira ntchito mofuna kuthandiza alimi. Clever Mwale walemba ripoti ili. Maphunzirowa ndi gawo lofuna kupititsa patsogolo maphunziro a zaulimi wa makono, komanso kuonetsetsa kuti kafukufuku wa sukulu za ukachenjede akupindulira madera omwe akukumana ndi mavuto a zaulimi. Abonet Kamwana ku sukulu ya ukachenjede ya MAST anati ndondomeko ya TACTEF 2.0 ikweza maphunziro a zaulimi pomwe ikhalenso kupindulira anthu njira zosiyanasiyana. Tikwena tifikire alimi osachepera 70,000. Tikufuna tifikire ophunzira ma technical colleges okwana 4,500. Tili ndi anzathu amene anasiya sukulu panjira. Tikufuna tafikira amene 3,200. Kuchokera ku Luwana, Atasokwa Chibowa anati alangiza zaulimi amalumikizanitsa kafukufuku wa sukulu za ukachenjede ndi anthu ammadera, ndipo anaonjezera kuti ndondomeko ya TACTEF 2.0 ithandiza kubweretsa maukadaulo a ulimi wa makono. Amene akuphunzitsawo sawaphunzitsa zampepala zokha komanso awatenga kuti akathe kuphunzira. Ndingopereka chitsanzo ngati kalimidwe kabwino ka mbewu ya soya awatenga akaphunzitsa papepala awatenganso kuti akaone kuti amapanga bwanji. Ndipo mmodzi mwa alangiziwa omwe wachokera ku Dowa, a Gloria Mtepa, wati maphunzirowa awathandiza kukhala ndi upangiri woyenera omwe uthandiza alimi kukhala ndi zokolola zokwanira. Ndi chifukwa cha maphunziro awawa atithandizira kwambiri kuti upangiri umene timaudziwa ndi umene tiphunzire lerolo zitithandiza kuti alimi athu pamene tidziwapatsa ulangizi akachite bwino kuposera pamene anali. Ndondomeko ya TACTEF 2.0 ikutsogoleredwa ndi bungwe la sukulu za ukachenjede za maphunziro a zaulimi mu Africa pamodzi ndi Mastercard Foundation, ndipo ku Malawi kuno ikuchitika m'masukulu a MAST, Luwana, Nzuni ndi Unilia. Mukonera nkhani mawa uno pano pa TTV, ndipo tikhale tupatsirani nkhani zina zambiri posachedwapa.